Chokoba omwakili niko bono chirange korima maiga yenka yayo gusinyo kumuira ase skuru ya Nyambaria abwa sarangeretigwe maiga yo koribu ya samatema KJSA kubwatakana no botakobwere ubura senka yabo niko bono basokire no gusaba bokonyi kurwa sonde bwensi obwato moyo bwanja kuyekenke ywange eri kumusira umoroki wa grievance kwa so ase skuru ya Nyambaria eri kwegenderia asamarra ibna gotumanya muri gito Cliff arenge Iba ni garuari nga kitarinke tukabona bage kitwa bwate biyonse bagaika karuara bona gaki amana bakire skuru bamenyira bokon Enka yomongina Unisiriba kurwa yembe nyamasogota ensemu yabunge ya Machoga barabuwe county ya Kisii yesokire ireko ryo bokonyi bwo kumuhero mwana grievance Siriba ate skuru ya muri Nyambaria uyo akoreta matemu KJSA omwako eta akora buya naigo rangarirwa ase skuru iyo urende kubatakana no bolemerwa obubura se enkeyo ukirabona iga taranyora nchire yo kwaso ase skuru yagendere na masomo kuna bande. In fact he comes from a poor family, an humble family whereby wazazi wake hawawezi mudu kumpeleka shule ambayo ameitwa ambayo ni shule ya kitaifa ya Nyambaria Boys. Omwana uyu gabwa point 55 akarangira uji skuru ya Nyambaria Boys High School lakini no amenyeteka taranyora muntu kumuira skuru umubiri watabwati kende olengana na Unisiriba oyolengina grievance ni gomenyete no bagima bwo batakobwere ese grievance ni gasirito bagima bwaye kurwa asobo ikobwense magayo kurwara ase kegetambe Siriba ni garuari nga kitarinke tukabona bage kitwa bwate biyonse bagaika karuara bona gaki amana bakire skuru bamenyira bokon timbwati kende nkubankuba kurende babiri bagasoma mwari munabtari obeire bakumwigirira ase skuru akinendo korira matemu itire orangiri skuru ya Nyambari timbwati kende bona mwana yange te skuru yingana kota matemu agate timbwati kende ngumwire skuru grievance bono ni gali no bubuna tachieti ase skuru ya Nyambaria roryo nigo endoto yaye yokobo mwakiri yarache kolima abere ngo somero bokon ase skuru ya Magina bona agora matemu grade 9 anyo 55 na achire kugolie kwende pathway ku social sciences ande ngo chunte ko chikosomero boloya asabirwa ndubwensi ga kora nkonya ndenya gukora masomo anenkirania ndoto ya olengana na bali mbe skuru ya Magina comprehensive nigo mwana uyu abereka kuyetera makongu asinga kichonsi cha bere skuru nonyaka wata chimbo chingiya nabego are omwana bokoromokia Dwani ndagiri bakonyoro bokomu bakuri kore kese isasirete no mwana umuyo wanje tamasomo no mwana bwate tabiengiya umwana oyo ni garu mwana onyate ko bagwekanya ni gakunyaka ugasoma no mokia na bakoro mokia sana bana kobolia niko kwaruro guchia asonde bwensi obwato moyo bogwancha nabarayi bakorawo no mugabana we county ya Kisii Moske Paul Simbarati mujumbe bwense muyebunge ya Machoga barabu omoske Nolfasono badia barongo amana bande bali baranguswe kokonya ajekenke yuange asobwango oli omwana grievance ekirane skuru agenda na masoma ye una bande wano ni gakubolia okonya kurwa sonde bwensi oyo ramororera mabera erinderi anyare ko bakagwikera ebintu bibiganeti anyare ko bakagwochoinya ase skuru ya Nyambari Simbarati onde ubwate kende tabatali nkubasaba mokonyo omwana oyo anyora masomo aye erindaje gotokonya nabo turanyora goja kobe gavana yende goje myakere mutu sobo mbali kwenyara eseke nyoreke sakoru problem nero babwati kende baramu support. So I want to ask kaki ko muranche gusina Nyamira yaito ase mwabeta omwana urata to bokonyi bono nigo yatigera sabara ina basamaria baya kugora chinkoro chiabo nebiselyo bokonyi libo musiro omwana oyo agende skuru ekiagera abana bangabunaba nabwo barayi bankyo ingoripoteri Nsoko TV kuruigemenya masogota ensemu ya bunge ya Machoga barabuye county ya Kisii retariane Wycliffe Arenge.